Ja, uspelo mu je! Malči, našla sva ga! Rad bi, da z Maksijem pridete k gospodu Brinovcu. Hitro! Tako, Maksi, malo bližje. Previdno, Miha. Tako, odpelji ga nazaj, Maksi. Lepo, počasi. Izmučen sem. Jaz tudi, mislim. Miha, nisva našla Toneta. Ššt! Tone! Hurra! Živjo. Pozdravljeni, vstati bo treba, kaj? Fant, odlično sem se naspal. Pridi, Vojc, greva. Poglej si tole, Miško, Vojc je zaspal. Miško? Maksi? Drejc? No. Greva, Miha. Bova zmogla? Bojim se, da ne, Tone. Zdaj le res ne. Utrujen sem. Nasvidenje, malči. Adijo, Miha. Adijo, Tone. Tič, kaj se dogaja? Poglej jih. Vsi spijo. Včeraj sem pa zares garal samo jaz, oni ne. Tega ne razumem.